Beth yw'r llyfr? Wel, Asterix a Helynt yr Archdderwydd, neu yn y Ffrangeg gwreiddiol, Asterix ele got, stori lle mae gwyddoniadig syderwydd yn cael ei herwgipio gan gang o gothied sy'n ewyddus I gael gafel ar y ddiod hyd, ac mae Asterix ac Obelix yn dod i'w achubau a chreu lot o drwbl i'r gothied. Pam dewis cyfieithu'r llyfr hyn? Wel, mae'r llyfr gwreiddiol yn eitha hen, trydydd un yng Nghyfres Asterix yn wreiddiol, fe gafodd ei gyhoeddi nôl yn 1963, o'n i jyst yn un mlynedd oed pan gath ei gyhoeddi, ac mae'n dod o'r cyfnod cyn i straeon Asterix ddechrau dod yn fwy soffistigedig ac i steil ar y linwedd ffindio'i le yn iawn. Felly oedd yna lot amdano fe oedd yn her ac angen eitha tipyn o waith meddwl amdano fe. Beth oedd yr her? Wel, mae'r stori bron iawn yn 60 blwydd oed ac fe gafodd hi sgrifennu pan oedd y byd yn gwbl wahanol, y gwir y gwir, oedd yr ail ryfel byd dal yn ffres yn y cof, oedd pryder mawr am ryfel niwclear, am yr Undeb Sofietedd falle yn ymosod a dechrau ryfel byd arall, ac oedd yr Almaen wrth gwrs ar y pryd wedi cael ei rhannu yn ddwy. A mae'r stori yma'n mynd â ni i'r Almaen a ti'n gallu gweld rhywfaint o arlliw yn y stori o'r ffordd oedd pobl yn Ffrainc, yn Mhryden, fan hyn yng Nghymru yn dal I feddwl am yr Almaen ar ôl yr ail ryfel byd ac yn wir y ryfel byd cyntaf hefyd. Mae'r gothied, sef yr Almeinwyr i bob pwrpas, yn cael eu portreadu fel pobl filwrol tu hwnt. Mae'n gwisgo helmets picklehauber o gyfnod y ryfel byd cyntaf ac mae'n rhyw dwt o elfennau o'r ail ryfel byd yn lliwio'i byd nhw yn y llyfr hefyd. Pethau fel yna oedd ar feddwl pobl yn y 60au a'r 70au, a pan o'n nhw'n meddwl am yr Almaen, pethau fel yna oedd yn mynd trwy meddyliau nhw. A fi'n cofio, oedd yna ffilm ryfel ar y teledu, bob nos Sul yn y 70au, na beth oedd meddylfryd pobl ar y pryd. Ond ers ni, mae'r byd wedi newid yn llwyr a'r ffordd mae pobl yn gweld yr Almaen erbyn hyn wedi newid yn gyfan gwbl. Felly, yr her fwyau fi yn addasu'r llyfr yma yn 2021 oedd I gadw'r hen ffordd o feddwl mewn cof, gan I fod yn rhan annatod o'r stori, ond I wneud y stori yn berthnasol I bobl heddi, heb golli hanfod y gwreiddiol, ac I wneud y stori yn berthnasol I ddarllenwyr Cymraeg. Siwr nes I wneud na? Wel, pan oedd Gosini ac Wederson creu stori Asterix newydd sbon, o'n nhw wastad yn rhoi eitha tipyn o waith meddwl ac ymchwil mewn i'r cefndir. Ac er nag yw Asterix o bell ffordd yn gofnod hanesyddol cywir, mae yna lot o wirionedd hanesyddol cyffredinol o gyfnod y galied a'r rhufeiniaid yn perthyn yr straeon. Ac wrth gwrs, I ni yng Nghymru, mae Asterix yn dod o wlad gael, ac oedd y galiaid yn geltiaid, ac oedd eu iaith nhw yn debyg iawn i'r frothoneg, sef yr iaith nath y Gymraeg ddatblygu ohoni. Felly mae gyda ni y cysylltiad diwylliannol uniongyrchol na gyda'r Asterix mewn ffordd, yn ogystal â'r ffaith fod y galiaid yn gwrthwynebu rhufeiniaid, yr gormeswyr o Rufain, ac maen nhw'n cael y gorau arnyn nhw bob tro. A'r gyffelybiaeth fyna I ni yng Nghymru yw, wrth gwrs, Cymru yn erbyn Lloegr. Be sy'n Gymraeg am stori Asterix a gang o gothied? Wel, be sy'n ddiddorol am Asterix a Helynt yr Archdderwydd yn benodol yw bod yna rhyw fath o steddfod genedlaethol galaidd yn cael ei chynnal yn y llyfr. Ac mae'r steddfod yma yn hanfodol ar gyfer gweddill y stori. A nag yw rhywbeth dychmygol oedd y steddfod yma o bell ffordd. Oedd rhywbeth digon tebyg wir yn digwydd yng Ngwlad Gael yn ystod amser Asterix, pan nath Iwl Cesar sgrifennu am ei hanes yn gorchfygu Gwlad Gael, fe nath e sôn fod y derwyddon o bob rhan o Gael yn cyfarfod unwaith y flwyddyn yn ardal llwyth y carnwtes neu y bobl gorniog neu corniaid fyddai'r ffurf Gymraeg fodern ar ei enw nhw. Oedd hi ddim yn steddfod fel un un nabod y steddfod heddiw wrth gwrs, ond oedd gallu dod ar syniad o steddfod mewn i'r stori yn ddigon o fachyn I ddod ag elfen cwbl Gymraeg mewn i'r antur. A fyddai dim un iaith arall wedi gallu wneud na mewn cyfieithiad o'r llyfr yma. Ac wrth wneud ni,
o'n i newid pwyslais y stori rhywfaint o fod yn galiaid yn erbyn y gothiaid i fod yn fwy o gythrel y cystadlu eisteddfodol. Felly, yn y steddfod yma yn y llyfr, mae Gwyddoni Addix yn ennill yr ornest i gael ei ethol yn Archdderwydd, ac mae ei'n gorfod cystadlu yn erbyn lot o dderwyddon eraill uchel ei parch am y swydd yna, ac mae enwau'r dderwyddon yma i gyd yn adlais o enwau archdderwyddon yn steddfod ni. Mae gyda ni Hwfa o Ynys Mona, lot o hwyl gyda'i enw fe, roedd Hwfa Môn yn archdderwydd go iawn, nôl yn yr oes a fi. Mae gyda ni Cynanos, sef yr archdderwydd Cynan, oedd yn fardd enwog ac yn sensor dramau i'r Llywodraeth. Mae Alerix mewna, mae Tilslix mewna, ac mae'r archdderwydd o Fryddon, James Nicklax, mewna hefyd. Ac os ych chi'n gwybod pwy yw pwy yn hanes Gorsedd y Beirdd, fe welwch chi fod rhyw fath o ddilyniant cronolegol yn enwyr dirwyddon yma. A mae'r llyfr hefyd yn llawn hiwmor sydd wedi seilio ar y steddfod, a lot fawr o jocs a chwarae geiriau sy'n perthyn i fyd creu cyngeneddion. Fi wedi sôn am enwyr dirwyddon, beth am enwyr gothiaid? Wel, beth wnaethon nhw yn y fersiwn wreiddiol yn Ffrangeg, oedd gorffen enw pob un o'r gothiaid gyda'i ic, a fe sy'n paratoi rhestre, pob math o rhestre o enwau Cymraeg, doniol a llyfr yn cwpla gyda'i ic. Ond yn y pen draw, benderfynnes i newid y diwedd o ic i man, a falle fod man i ni yn fwy Almeinig nag yw ic. So yn Asterix a Helynt yr Archdderwydd, mae gyda ni gothiaid o'r enw Mini Bob Man, Man a Man, Clefar Coman, Jaman, os ych chi'n dod o Gynarfon, chi'n gwybod beth yw Jaman yn iawn, a llwyth o'r eraill fel Prisman a Fforman. A beth o'n i'n trial wneud fan'na oedd ffeindio'r hiwmor Gymreig yn y stori a i wneud un berthnasol i ni sy'n dewis darllen y llyfr yma yn Gymraeg. A'r peth allweddol arall nes i wneud er mwyn rhoi hydnod mwy o liw Cymreig i'r llyfr oedd yn newid y teitl o gyfieithiad uniongyrchol o Asterix y Goth, neu Asterix a'r Gothiaid i Asterix a Helynt yr Archdderwydd, er mwyn i wneud e bach yn fwy perthnasol i'r gynulleidfa Gymraeg ac i adlywyrchu'r ffordd mae'r stori'n cael ei gweud yn yn fersiwn ni. A hefyd o'n i'n meddwl falle bod goth erbyn hyn yn ogrymu rhywun sy'n gwisgo mewn du a gwyneb gwelw gyda nhw yn fwy falle na'r Gothiaid o ryw 2000 o flynyddoedd yn ôl. Beth i fi meddwl am y llyfr sydd wedi cael ei gyhoeddi? Wel, pen ddechreuais i ar y gwaith, o'n i ddim cweit yn siŵr sŵd fydde'r addasiad yma yn gweithio mas. Ond wrth ddarllen y stori wreiddiol unwaith eto cwbl o weithiau a dechrau meddwl beth allwn ni'n wneud gyda'r stori, fe ddechreuodd y syniadau lifo a syniad y steddfod oedd un o'r rhai mwyaf, a wedyn ffeindio ffordd resymol o roi'r syniadau yma ar waith yn y cyfieithiad oedd eisiau wneud, heb i fforson o mewn i'r stori, achos mae popeth yn gorfod neu sens o fewn fframwaith y stori wreiddiol, nid yw'r peth ddim yn gweithio o gwbl. Ond beth sy'n ddiddorol yw cyn bod unrhyw addasiad yn cael ei gyhoeddi o lyfrau Asterix, mae yna ddarllenydd annibynnol yn gorfod paratoi adroddiad am y cyfieithiad. A beth oedd yn neis oedd bod y darllenydd Cymraeg wedi gweld ac wedi deall y rhan fwyaf o'r jocs, felly ddim y jocs i gyd bob tro, ond y rhan fwyaf ohonyn nhw. Felly mae yna ddigonedd mewnna i bobl gael eu ffeindio, i gwerthorogi nhw, i chwerthin arnyn nhw a'i mwynhau nhw gobeithio hefyd. Achos sy'n byd yn well na chlywed rhywun yn chwerthin nerth i ben am ben joc dda neu am weithiau joc fach corni falle. Ond o ran yr addasiad, fi'n meddwl taw hon yw un o'r straeon Asterix Cymraeg gore, o ran pa mor Gymreig yw hi. Ac er bod fi'n gweud hyn yn hunan, fi'n credu fod yr addasiad yma yn un eitha clefa. A fi'n gobeithio bydd y darllenwyr yn cytuno hefyd. Ac i gloi, y teitl yw Asterix a Helynt yr Archdderwydd, y pris yw 6.99, mae ar gael o'ch siop lyfrau leol, ar y we gan lyfrwerthwyr fel Gwales ac Amazon, neu ar wefan y cyhoeddi'r, sef dalenllyfrau.com.